Pakai nyangkut lagi. Cukup, Bu, cukup. Hehe. Kibo, Kibo. Lagu-laguan sih lu, Bo. Capek, Bu. Capek juga, Bang. Ada aja lu, Bo, Bo. Ngomong-ngomong lu belajar di mana, Bo? Di YouTube, Bang. Di YouTube. Hehe. Channelnya siapa? Channelnya Rio Lantang. Oh, pantes. Kayak abang kenal bukannya? Sebenarnya lu punya bakat, Bo. Cuma lu kudu belajar yang benar. Jangan belajar dari YouTube. Iya, Bang. Kalau abang kagak saleh, geratan awalan yang lo mainin tadi geratan rompes si pecut. Name guru besarnya Babe Yahya. Kalau lu mau belajar, belajar langsung ame orangnya di Condet. Jangan belajar dari YouTube. Emangnya kenapa, Bang? Iya, kalau lo cuma nyontek gerakannya doang, nggak tahu fungsinya, buat apaan? Lagian kalau belajar dari YouTube, percuma, kagak dapet redonya guru.